Nah, berembe yaq tenan, kadit saq ilmu niki mampu menjadikan kita bermanfaat. Lamun ngaji nu endeng napi basen ulama, napi basen tuan guru, dan anggaplah apa saq mun sampean nu ite tesindir. Ite tesindir. Insya Allah inaq. Kadang-kadang itu, oh, ndi naraq idap yaq bakat sekedi-kedi, sit perasa diri paling kena di kesila. Mohon maaf, begitu masuk di tempat ini, anggap diri kita adalah hina karena banyak dosa, inaq. Mohon maaf, begitu masuk di majelis ini, kita pun, "Oh, saya ini banyak dosa." Sehingga ndeq semal bejorak-jorak ini. Ndi naraq ilmu, mutendang ilmu jari niki sila. Karena lueq dengan, karena mun lueq HP tegel nendah, entan, karena dia merasa dirinya banyak ilmu. Nah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, mangkin sebelum tiang mulai memberikan pengajian, tebareng-bareng lepas dunia ni semendaq. Kita berhenti pikirkan dunia, bicarakan dunia, angenan dunia. Mari kita tenggelam untuk berzikir, menyebut, mengingat, dan dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan segala niat hajat kita hari ini diredoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, selanjutnya kita doakan kedua orang tua kita, baik yang masih hidup ataupun yang sampun ninggal dunia. Ada satu hadis yang diriwayatkan oleh sebagian sahabat bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, napi basen Nabi, "Tarkud du'a lil walidain yadikal ash alal waladi." Sai-sai ndeq girang doean inaq amaq. Kali sekali. Sai-sai ndeq girang doean inaq amaq, maka dia akan diberikan kesengsaraan hidup di dunia. Ah, apik-apik nih. Apik-apik. Makanya kita hari Jumat ini kita datangkan doa orang tua. Sehingga mangkin tebareng-bareng doaan dengan toaq te, baik saq masih irup ataupun saq sampun ninggal dunia. Saq masih irup dengan toaqne jelo niki, mudah-mudahan teberkahin irupne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Saq sampun ninggal dunia, mudah-mudahan tejarian kuburne adalah kebun sorga. Amin. Dijauhkan daripada hupratan min huprin niran. Amin. Serta mudah-mudahan Allah memelihara mereka seperti mereka memelihara kita di waktu kecil. Amin. Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Lahumal Fatihah. Selanjutnya kita doakan seluruh guru-guru kita. Mbe pun saq wah taot mauq ilmu leq kodeq sampai toaq mangkin. Baik saq masih irup ataupun saq sampun ninggal dunia, lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Selanjutnya, kita datang untuk doakan diri kita sendiri. Kita punya masalah dengan keluarga, pribadi, mari kita datang kepada Allah di hari Jumat yang mulia ini. Dengan iringan doa kita hari ini, di antara jamaah yang hadir, ada yang sedang sakit atau kurang sehat. Iringan doa, mudah-mudahan berkat kita ngaji, Allah memberikan kesehatan dan kesembuhan. Amin. Di antara kita yang hadir, mungkin ada yang sedang susah, apapun bentuk kesusahannya. Iringan doa dan permohonan kita, mudah-mudahan berkat kita ngaji hari ini, Allah memberikan jalan keluar dari kesusahan yang kita alami. Amin. Mudah-mudahan teicanin umur belo barokah, sehat saq barokah, rezeki lueq luas dan barokah, serta piran pun teninggal dunia tetap dalam keadaan iman, Islam, tauhid, makrifat. Bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Ada jamaah yang nunas doa Fatihah, bijen yang ngambil S2 atas nama Lalu Rifki. Iringan doa, dia ada bersedekah ke majelis. Insyaallah tetap kita akan bangun, tapi tiang ada istirahat dulu sebentar, beberapa satu bulan lah kita ndak membangun dulu, masih banyak yang harus tiang perbaiki agar pelungguh tenang ngaji niki silaq. Dengan iringan doa, mudah-mudahan Ananda Lalu Rifki kadin saq teicanin lulus siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Diberikan ilmu yang bermanfaat serta apa yang dicita-citakannya diberikan kemudahan oleh Allah untuk meraihnya. Bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah, ini jaq luar biasa dia minta. Sayang betul sama anak. Untuk ketiga anakku. Ini niki silaq. Mudah-mudahan ketiga anaknya ini teicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari anak yang soleh dan solehah. Amin. Ditunaikan segala cita-citanya. Amin. Diberikan kemudahan di dalam menggapai semua cita-citanya. Bisirril Fatihah. Selanjutnya yang terakhir, Bapak Ibu, kita doakan seluruh keluarga kita yang sudah meninggal dunia, inaq amaq, papuq baloq, semeton jari, senine semame, anak jari saq wah bejulu. Mudah-mudahan mereka semua dalam ampunan dan maghfirahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi hadana ila siratil mustaqim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Yang dewek hormati muliakan al mukarramun dane-dane ustad, tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak ibu hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ibu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kita hadir setiap Jumat. Entah sampai kapan kita ndak tahu. Tetapi ada tiga pengamalan yang tetap kita amalkan ketika setiap Jumat kita hadir. Dan itu sudah ada di dalam Al-Quran. Ada beberapa amalan yang tidak pernah dipisahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap kita kerjakan amalan yang satu, kalau ingin sempurna, harus dikerjakan dengan amalan yang satunya lagi. Yang pertama, manik Allah, atiullah wa atiur rasul. Kalau kita benar-benar taat kepada Allah, harus kita taat kepada Rasul. Sehingga kenapa tiang kemas pengajian ini? Begitu kita berdoa, kita lanjutkan dengan salawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, aqimus salat wa atuz zakat. Di mana-mana kita harus mengerjakan salat, maka kita harus iringi dengan mengeluarkan zakat atau sadaqah. Ya, mohon maaf ibu, kalaupun ada yang jalan, apa itu, kalau ada taruh, kalau ndak jangan. Nggih, kalau ada taruh, kalau ndak ya jangan. Untuk keberkahan saja ibu. Yang selanjutnya yaitu anisykurli wali walidaika. Kalau kita mau dekat dengan Allah, dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita harus berbakti dan dekat kepada orang tua. Sehingga begitu kita ngaji, saya pasti di mana-mana ngaji, Fatihah kepada kedua orang tua, baru kita berdoa yang lain. Sehingga menyempurnakan ayat-ayat ini. Mari kita bersalawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya ketaatan kita kepada Allah hari ini sempurna dengan kita taat kepada Rasulullah, dengan mengingat beliau, dengan banyak-banyak bersalawat. Sallu ala Nabi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali wa sahbil ajma'in. Allah, Allahumma tariqal mustaqim, tariqam minallahi rabbil alamin. Allah, Allahumma salli Muhammadin wa ali wa sahbil ajma'in. Allah, Allahumma tariqal mustaqim, tariqam mir ruh Jibril al matin. Allah, Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ali wa sahbil ajma'in. Allah, Allahumma tariqal mustaqim, tariqam Allah, Allahumma salli Muhammadin wa ali wa sahbil ajma'in. Allah, Allahumma tariqal mustaqim, tariqas syuhada'i wal mujahidin. Allah, Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbil ajma'in. Allah, Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqal khulafa'i war rasyidin. Allah, Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ali wa sahbil ajma'in. Allah, Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqal ulama'i wal amilin. Allah, Allahumma salli wa sallim Muhammadin wa ali wa sahbil ajma'in. Al-Fatihah. Oleh Allah. Ilmu itu yang kita tuntut ini, kalau ingin kita bahagia dengan ilmu itu, harus menjadikan dia ilmu yang bermanfaat. Karena dalam hidup ini, Bapak Ibu, ada orang munafik dengan ilmu, ada orang beriman dengan ilmu. Sehingga disebutkan orang munafik itu, Bapak Ibu, dia ndak ada amalnya, ilmunya banyak dia. Sehingga disebutkan orang munafik itu adalah kasirul kalam wa qalilul amal. Dia lueq raosne laguq amalne sekediq. Lamun adai dalil, ya masya Allah, nie doang. Tetapi dia ndak mengerjakan ibadah. Abot sembahyang, ibadah. Jangan sampai kita jadi orang munafik. Yang kita cari adalah orang beriman. Mana orang beriman itu, Bapak Ibu, dia qalilul kalam wa kasirul amal. Dia sedikit berbicara, tetapi amalnya yang banyak. Kadi ndak usah kita banyak, sudah belajar. Begitu kita mulai nuntut ilmu, kita ndak usah pamer diri, ndak usah cerita ini dan itu. Yang penting kita beramal. Ibarat dengan timaq jaq ndeq tekene sugih laguq bangket telueq. Timaq jaq ndeq tekene sugih laguq montor bede ngedang. Ndak usah kita cerita orang kaya lah, tapi ndak ada apa-apa, lebih baik diam. Yang membuktikan adalah amal. Sehingga ada kalimah yang diajarkan oleh Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, doa. Agar kita semua menuntut ilmu itu, ada yang kita dapatkan dari ilmu, yang kedua ada yang kita dapati dari amal. Ada dua yang kita cari, ilmu, amal. Sama-sama, ilmu. Iyalah boyaq ninaq, lamun menuntut ilmu doang, oleq-oleq ndeq naraq amal, kosong inaq. Dia kosong. Makanya ilmu, amal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah diperintah oleh Allah satu doa. Nah, doa ini begitu ibu datang di majelis, di mana-mana. Bukan hanya di majelis Darul Istighfar, di mana-mana ibu. Tetap doa ini. Dia kontek doa ini. Karena tiang ndak pernah menyampaikan doa-doa yang panjang, ibu. Karena saya tahu, Inaq Icung din dengan wah niki silaq. Din dait wah niki silaq. Maka di dalam Al-Quran itu Allah berfirman kepada Nabihi sallallahu alaihi wasallam, kepada nabinya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa firman Allah? "Wa qul Rabbi zidni ilman." Anak kontek doa ni, Nina. Setiap pet ngaji, hanya satu doa. Saya ndak panjang memberikan doa. Langsung dari Al-Quran. Allah yang memerintahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan satu kalimah, "Wa qul Rabbi zidni ilma." Dait dina. Dait. Bismillahirrahmanirrahim. Rembak-rembak. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah selesai tiang baru pelungguh. Kade saq ndeq balap selapuq niki silaq. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi, Rabbi, zidni ilman. Allah, nggih. Harus inaq begini. Doa itu, Ibu, agar ada maknanya, tolong dipotong-potong. Baraq ite saq benasi, aem betelah. Aem betelah. Lamun aem, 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 jaq burung, kata. Harus ada komanya dong kalau berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi, Rabbi, zidni, zidni, ilman. Ilman. Rabbi, Rabbi, zidni, zidni, ilman. Ilman. Rabbi, Rabbi, zidni, zidni, ilman. Ilman. Saq toaq-toaq. Apa ndeq unin bareh niki silaq. Pokok wayah miyu ingat niki silaq. Dia kecil doa ini, Bapak Ibu. Nggih, di mana-mana ngaji itu yang didoakan. Apa maknanya? Agar ilmu kita bertambah, amalan kita bertambah. Kenapa, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wa amruhu bit talibi ziyadati minal ilmi, supaya pelungguh de senamian begitu nuntut ilmu, ditambah ilmu dan ditambah pengamalan di dalam mengamalkan ilmu. Dia kecil doa ini. Sehingga napi base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, "Iz huwa asyraful hisal warfaul hilal." Karena ilmu itu adalah sesuatu yang paling mulia dan mohon maaf, dia adalah kebaikan yang tertinggi di hadapan Allah Subhanahu. Makanya ibu mohon maaf, sesuatu yang paling mulia dan kebaikan yang paling tinggi adalah ilmu dan mengamalkan ilmu. Sehingga mohon maaf, mulai besok sebelum kita mulai ngaji, tetap kita akan berdoa, "Rabbi zidni." Nah, lamun mangkin jaq ndeq, lemaq Jumat saq lemaq jaq, sendikeman lepas salam jaq, bareng-bareng ucapan yang tadi itu. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal ya rabbal alamin. Siapa ingin mulia, silahkan dengan ilmu. Siapa ingin menjadi baik, silahkan dengan ilmu. Tetapi cobaan menuntut ilmu itu berbeda dengan ibadah-ibadah yang lain. Ie begaq beleq ibadah. Laeq Abi Hurairah, Bapak Ibu, lumbar, karena saran dengan males ngaji ni eleq laeq, ndeqn mangkin doang. Laguq syukurlah, ite ni tebeng ceq icanin ndeqn males siq Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah. Sampai Abi Hurairah niki, mohon maaf Ibu, pinaqan sesuatu yang luar biasa. To tengaq peken, kenyeken dengan meken, eto ten kadu loudspeaker, care mangkin loudspeaker, beleq-beleq uni. Am kembe boyaq kepeng eleq eti, ning kene dengan niki silaq. Coba am dateng to masjid dengan kiq bagi warisan, sai-sai dateng, wajib niaq tetebing. Nyunjut selapuq. Baraq ite saq tumoman kene sai-sai dateng juk masjid, en mauq BLT, selapuq jauq KK. Nah, niki silaq nggih. Ternyata sepeken inaq, lumbar juk masjid inaq. Karena yang lalu, yang lumbar bait warisan saq tejanjian siq Abu Hurairah. Sai-sai juk to masjid, yang tetebeng warisan. Banin tinggalan manok ke nina. Be, mun tinggalan barang. Dateng to masjid, saran Abu Hurairah, ngantih leq peken, ndeq nuleq nie. Ternyata sampai peken, nganti, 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 tulak selapuqun. Langsung gedek leq Abi Hurairah. Apa katanya? "Eh, Abi Hurairah, membarak dengan warisan, bagi warisan. Ternyata ndeq naraq muk dait tetun." Apa muk dait? Pertama dengan kiq zikir, siq kedua dengan kiq ngaji, siq ketelu dengan zikir. Side ni bedaya. Apa nin tekene? Eh, saq memparan warisan Nabi no kepeng benang doang. Sehingga napi basen Abu Hurairah, "Innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman." Saran Nabi no, ndin wah bae warisan kepeng, ndin wah bae warisan dirham, ndin wah bae warisan harta benda, tetapi Nabi itu adalah warisul ilmi, dia hanya mewariskan ilmu. Sehingga saq entat dateng ngaji ni, yaq leto bait warisan. Coba warisan tanaq jaq bani gedor ente. Aneka Pak Kades. Rapat juk Pak Kades yaq bait warisan ta. Nah, mangkin inaq, pelungguh ngaji ke mana-mana, ambil warisan itu. Leq dunie, badeq ndeq bedoe bangket, eraq to akhirat tet bedoe bangket. Leq dunie ndeq bedoe bale, eraq to akhirat tet bedoe bale. Leq te ndeq bedoe montor, eraq to akhirat tet bedoe mon. Inaq, inilah warisan Nabi. Ilmu ini, pelungguh setiap nyaq lumbar ngaji, nunggal nyaq basen, ak lalu bagi waris. Teketuan siq semame, bareh jauq ak sekediq, uni niki silaq. Ternyata warisan yang kita ambil itu adalah ilmu, Bapak Ibu. Sehingga hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi basen Imam Hasan Al-Basri lagi, "Lau kana lil ilmi suwarah, lakana suwaratuhu ahsanu min surati syamsi wal kamar wan nujum was sama." Andena ilmu ni, Bapak Ibu, bedoe rue, bedoe cahaye, maka ruen ilmu itu lebih bercahaya dari matahari, lebih bercahaya dari bulan, lebih bercahaya dari bintang, lebih bercahaya daripada langit. Itulah, alhamdulillah. Yang terpenting Allah memuliakan kita, malaikat memuliakan kita. Itu yang terpenting dalam hidup ini. Nah, masalah araq dengan raos sedikit lalu ngaji, biasa, inaq. Iya, biasa, inaq. Sopoq due. Sopoq due. Tetapi ingat-ingat, inilah maknanya kita lebih bercahaya dari bintang, lebih bercahaya dari matahari, lebih bercahaya dari bulan, lebih bercahaya daripada langit. Itulah kemuliaan ilmu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga disebutkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, Nabi Sulaiman ketika disuruh oleh Allah memilih ilmu, harta, atau kerajaan, maka Nabi Sulaiman memilih ilmu. Dengan dia memilih ilmu, Allah memberikan kepada dia harta dan kerajaan, inaq. Sehingga mangkin, sudahlah hari ini, Ibu, yang kita yang sudah tua-tua ini, mari kita dekatkan diri dengan ilmu, dengan senantiasa menuntut ilmu dan berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan diberikan ilmu yang bermanfaat dari dunia dan akhirat. Sai-sai amalan ilmu, walaupun sekediq, maka akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ilmu yang dia tidak ketahui. Selung-elung tetebaraq siq Allah Subhanahu. Makanya lah inilah nuntut ilmu, inaq. Mungkin kita bodoh, tapi nanti begitu ditanya Mungkar dan man rabbuka, Allah rabbi. Wa man nabi. Maka di sanalah dia akan datar, warasahullahu ilman ma lam ya'lam. Akan diberikan oleh Allah, diwariskan oleh Allah ilmu yang kita tidak ketahui. Ilahi lastu lil firdausi wala aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubatan waghfir dzunubi. Fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Ilahi lastu lil firdausi wala aqwa jahimi. Fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Amin ya rabbal alamin. Laguq Ibu, ilmu ini ada yang bermanfaat, ada yang ndak. Begitu juga Bapak Ibu, guru juga begitu, ada yang bermanfaat, ada ndak. Angkaq ie unik tiang. Aneh timan jaq lueq kekurangan, angkaq aneh pokok saq tao nyampeang bae. Sang araq leq kekurangan kenu sang ie bae tenat tebeng manfaat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang kita dibilang, "Aduh, dia ndak tahu apa-apa." Ya, memang kita ndak tahu, Ibu. Tetapi dengan ketidaktahuan itu, siapa tahu Allah memberi barokah. Ya, ampoq bani, nah. Mohon maaf, tiang kadang-kadang menyampaikan ilmu itu, mohon maaf, saya pakai malam sholat dulu sama Allah. Mungkin karena itulah Allah memberikan pelungguh senang ngaji, tiang pun semangat, Tina. Muq kuase Neneq, ndeq kuah aran loyo, ndeq kuah dateng ngaji. Mungkin itu keberkahan pelungguh yang dialirkan oleh Allah kepada tiang. Alhamdulillah. Semangat pelungguh itu, Inaq, mengalir sama tiang, dan semangat tiang itu adalah mengalir sama pelungguh. Sehingga ada sindiran dari seorang syuara, agar kita tidak merasa diri bahwa kita ilmu tinggi, pengamalan banyak. Napi basen syuara ini kitab, Bapak Ibu. Saya bukan ngarang-ngarang. Dan dia tidak berbaris kitab ini, Ibu. Apa katanya kitab ini, Bapak Ibu? Bahwa ma aksaral asjar walaisa kulliha bimusmiratin. Lueq lolon kayu, laguq lolon kayuq lueq ndeq bebuaq. Iye basen ulama. Lueq lolon kayuq, laguq lueq lolon kayuq ndeq iniq bebuaq. Maraq manggis niki nin wah buaq sekali-kali ni. Ni, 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 ni. Nah, laguq araq satan bebau-bau inaq icuk. Demen ngaji araq tan beselanggah inaq icuk. Yang kedua, basen suara, Bapak Ibu, "Wa ma aksarus samar, wa laisa kulluha bitayyibin." Walaupun dia berbuah, tetapi banyak buahnya juga yang tidak baik. Maraq mangkin, mohon maaf, pelungguh, boleh bau nyambuk niki. Kari satak badeq buaq, niki silaq. Kanggom bau, tetapi di antara buah itu pasti ada buah yang tidak baik. Agar ibu mengerti hari ini, setiap pohon, mungkin banyak pohon, tetapi banyak pohon yang tidak berbuah. Setiap buah-buahan banyak, tetapi di antara buah-buahan itu pasti ada yang tidak baik. Sehingga bagaimana caranya, Bapak Ibu? "Wa ma aksarul ulama, wa laisa kulluhum bimursyidin." Banyak ulama, tetapi mungkin sedikit ulama yang bermanfaat. Nah, mudah-mudahan kita semua, amin. Amin. Makanya tiang juga tidak tahu bermanfaat atau tidak. Ndak tahu, Ibu. Kan saya tahu, ndeq sindir dengan lain. Tiang sindir diri, apa bermanfaat atau tidak, nanti Allah yang menentukan, Ibu. Jadi saya jelas, saya ingat-ingat niki. Saya sampaikan ini, siapa tahu saya seperti itu, Ina. Saya ndak tahu niki juga. Agar kita jelas. Yang selanjutnya, "Wa ma aksarul ulum, wa laisa kulliha binafi'in." Banyak orang berilmu, tetapi sedikit ilmu yang bermanfaat. Timan sekediq laguq bermanfaat. Nah, iye yaq boyaq mangkin, Ina. Kadeq saq andena tiang santang bebaraq niki, kadeq bau bermanfaat untuk pelungguh. Ilmu saq tiang sampean niki, kadeq saq bau bermanfaat untuk pelungguh. Jelas unik, Nina? Jelas? Agar saya yang menyampaikan pun memberi manfaat pada diri tiang, dan pelungguh yang mendengarkan pengkajian dari tiang pun diberikan manfaat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga mangkin, Ina, berembe yaq tentan ngaji. Kadeq saq demit ngaji nun, araq tame ilmu. Karena inget-inget, leto ngaji ni yaq leto besoq diriq. Leto ngaji ni yaq leto persiq diriq. Ngaji ni yaq leto sikat diriq. Ngaji ni leto sikat diriq. Sehingga berembe yaq tentan. Iye basen ulama niki, tiang kumpulkan satu-satu, Ibu, agar makna pengajian itu. Napi basen ulama? Kun rahimakallah. Kadeq saq jari dengan yang selalu disayangi oleh Allah dengan menuntut ilmu. Iye niat tetina. Kadeq saq lalo ngaji ni, kadeq saq tekangen siq Neneq, kadeq saq tesayang siq Neneq, supaya saya dirindukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Berembe yaq tentan, kadeq saq ngaji tekangen siq Neneq. Kadeq saq ngaji tesayang siq Allah, kadeq saq ngaji dicintai oleh Allah. Apa yang kita pertama, hasanul ida'i wal istima'i lil khutbat wal wa'izah. Kadeq saq kenyeke ngaji itu kita diam, duduk dan mendengar. Itu saja, diam, duduk dan mendengar. Diam saja. Nah, yang kedua inilah yang akan masuk dalam diri kita. Apa katanya, Bapak Ibu? Bahwa yang kedua ini adalah Seandainya apapun unin pengajian eno, enggaqan base, "Aku tekene siq pengajian tie," base niki silaq. Inget, Nina, kadeq saq mauq ilmu niki, apapun unin pengajian, karena ite enggaqan tetedemen, demit tetajum-ajum. Ui, lalo ngaji mauq surge mauq beleq otak. Nah, mangkin lamun kayun jari dengan ilmu bermanfaat, tetajah niki adalah wastas'ir fi nafsika annaka maqsudun wa mukhatibun bizalik. Setiap araq pengajian sindiran, tetep pembebase leq dalam diri, "Aku tesindir siq pengajian tie." Sehingga ite merase uleq-uleq, "Tetu anuq kene kisiq pengajian enu." Eni demit ni urun ni, terus nengen dengan enu, enu, entan ni, dia uni niki silaq. Silaq bagi girang. Niki silaq. Misal mut maraq dengan kena males ngaji, mun enget dengan saq males ngaji, diri saq males ngaji jadi wah enget niki silaq. Nah, ini yang terpenting dalam hidup ini, Bapak Ibu. Setiap apapun perkataan dari ulama yang ketika kita ngaji itu, anggaplah bahwa diri kita yang disindir oleh ulama itu. Aneh, aku sindir, bakat tie jaq mulai maaru mulai ibadah juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demen bahas masalah berjamaah, ndeq wah berjamaah. Aneh, aku tekena tie, lemaq aru dateng berjamaah. Bahas raos dengan, aneh, aku tekena oneq raos dengan, engkah uleq-uleq engkah teraos dengan. Mulai, aneh, bahas masalah kewajiban terhadap suami. Ndeq kanggo noaq, aneh, aku mun taon siq Tuan Guru tie noaq leq semame, terus bunyi teduk-teduk niki sudah. Coba merase, Inaq. Kadang-kadang ite ni kan ndeq merase, Inaq. Sehingga lamun ndeq merase nunjaq, ndeq miaq mungkin tame ilmu leq dalem ate, Inaq. Merase ite tesindir isiq pengajian nun. Kadin saq gumanen dengan leto ngaji nu, yaq leto persiq diriqin, yaq leto peperes diriqin, yaq leto osok diriqin, yaq leto pupuk pandiq diriqin, kadin saq uleq jari dengan bersih dan mengamalkan ilmunya. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Allah di dalam hatiku hanya Allah di dalam jiwaku cahaya Muhammad pelita hidupku. Tiada Tuhan selain Allah. Alhamdulillah. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, penghambat kita menuntut ilmu yang paling besar adalah hubbud dunya, karena terlalu cinta kepada dunia. Burung tina, lamun dah, lamun kala lu ngaji, ape sika beli pesor, lamun kala lu ngaji, ape sika beli jilbab, lamun kala lu ngaji, ape sika lu ongkos sate, ini niki sila. Karena hubbud dunia. Makanya mangkin Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang mau sampaikan sebuah hadis yang luar biasa dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang bagaimana kita mengerjakan dunia, bagaimana kita mengerjakan akhirat, bagaimana kita membikin sorga, dan bagaimana kita menjauhi diri daripada sorga, daripada neraka. Kali sekali, bagaimana kita dekat dengan sorga dan bagaimana kita jauh dengan neraka. Napi base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndeq naraq dengan masih iliq gaweq dunie. Dan mohon maaf Bapak Ibu, jangan dunia saja, jangan akhirat saja, jangan lupakan dunia, Ibu. Silahkan. Kita lemaq aru dendeq ndeq meken, Inaq. Karena ape sita beli beras? Tentu ndeq naraq sita beli beras lamun ndeq lalo meken. Sehingga base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pertama, "I'mal li dunyaka biqadri maqamiha fiha." Ya, maqamika fiha. Maka kerjakanlah dunia itu Boyaq sangum eleq dunie niki adalah biqadri maqamika fiha. Sekedar jari sangu tirup eleq dunie. Mohon maaf, Inaq. Saq bedoe bale beleq, Inaq. Saq taum tedem araq semeter kali semeter 20, Inaq. Iyo nik mikir tiang, meni laloq ke beleq, udah mik tedem araq sekecau taum tedem. Nik tau ngalaq-ngalaq liten teli, Inaq, niki silaq. Makanya silaq, sekedar hajat, Inaq. Enggak nunik sepiran-piran. Ane lamun wah toaq-toaqan ni, bau benasi, iye wah. Lamun wah araq jari ongkos ngaji, iye wah. Lamun araq siq beli kincu. Iye wah. Menuju lu Inaq niki silaq. Sekedar apa hajat kita, batas kita hidup itu hanya 60 tahun, Bapak. Mangkin ite inaq tuan saq toaq-toaq ni, bapak-bapak saq toaq-toaq tien. Bapak Salah, mande beli bangket jari kapaq am. Hei, Bapak Salah, mande tak beli bangket jari kapaq ada. Nah, sudahlah, lamun araq jaq kadu untuk ngaji, niki silaq. Nah, iya, tak berpikir mangkin. Sebatas bagaimana batas kita hidup di dunia. Iya, wah, ya jari sangu niki silaq. Di mana lueq ya bilin nina. Karena penyesalan jenazah itu adalah demen tejauh juk alam kubur. Setiap jenazah itu selalu dia berteriak, apa nin? Eh, semeton jari, dendeq nyesel baraq aku. Eh, semeton jari, dendeq bae hine baraq aku ni. Apa menseselan siq dengan mate, Inaq? Apa nin merenget? Mohon maaf. Kaweq ndeq lalo ngaji, pokok beli montor. Kaweq ndeq sembahyang, pokok beli bangkat. Kaweq ndeq sembahyang, pokok pinaq bale. Munani demek wah mate, aku kari kate getek, bale karena tetauq siq bebadu. Boleh niki silaq. Masya Allah. No, Nina. Masya Allah. Ite pun meno, Bapak. Nina-nina masih meno. Bedoe memas sampe 30 gram, 40 gram, Ina. Demet mate ndeqman 40. Iye menjual sin merari. No, si becigar, no, niki silaq. Masya Allah. Makanya silaq, sebatas kemampuan, Ina. Sebatas kemampuan. Emben tahan, Ina. Emben tahan. Maraq basen inaq kene, anak kekebeng, laguq dia mau kadu. Mohon maaf, niki silaq. Sebatas apa yang kita pakai, sebatas apa kebutuhan kita, itulah sebatas kita mengejar dunia. Masya Allah. Yang kedua, bahasa Nabi, "Wa'mal li akhiratika biqadri maqamiha fiha, maqamika fiha." Dan cari akhirat itu sebatas embe kebutuhan mirup leq akhirat. Dan akhirat itu selama-lamanya, Inaq. Lamun sangut sekediq, sekediq, sekediq jaq, nyalaq laun, Inaq. Nyalaq laun. Baraq uiq to sabi api one kenen, dendeq sebih sangu meleq dunie. Baraq uiq dengan selalu sante juk to bayan enu, Inaq. Ndeqman dateng bayan, wah bisin belanje to pagutan. Teketuan eleq ton, api aran eleq pante, pante, pante saq taoq mandi nun. Engke meneq sugul, Inaq, wah bih kepeng. Sama jari niki silaq. Ini contoh niki silaq. Masya Allah. Din bani sugul leleq mobil, wah bih kepeng. Nah, dendeq semaq leq akhirat, sugul. Ane kembe inaq sugul ni. Inaq kamu. Niki silaq. Nah, inilah kita silaq mangkin. Banyak kita hari ini, Bu, pelajaran yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala agar cari akhirat itu sebatas kehidupan kita di akhirat, yaitu di akhirat itu abadan, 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 selama-lamanya. Jelas, Ibu? Jelas. Yang ketiga, bahasa Nabi, Bapak Ibu, "Wa'mal lil jannati biqadri hajatika ilaiha." Dan kerjakan amalmu untuk surga itu sebatas kemampuanmu, sebatas hajatmu untuk surga. Inget-inget, Inaq, lamun mele jilbab solah, kepeng lueqan. Lamun mele kincut solah, kepeng lueqan. Mirabella 350 aji. Nun, gara-gara ibu nenun. Kawan besuruq inaq, kenyeket leq peraye. Kak Tuan, beliang kincu. Ni, niki silaq. Ape merekan? Mirabella. Tame juk toko inaq, deme keben, 350. Ni, niki silaq. Weh, bapaq dendeq bae suruh-suruh beli kancu siq bebalu-bebalu deh. Mirabella 350. Allahu Akbar. Ya Allah. Nanik nenaon niki silaq. Lemaq bahasa belo-belo niki silaq, Bapak Ibu. Mangga silaq mangkin, kalau ingin sorga lebih baik, kerengan ngaji. Lamun solahan taoq lemaq tu, kerengan sembahyang. Lamun mele aman dinaraq dengan ganggu, kerengan istighfar. Lamun mele tenang tindoq leq sorga, lueqan zikir. Mele kadin saq bagus tehan tam tengok, lueqan besedekah. Mele tindoq leq, tao-tao ndeq girang besedekah. Nah, ini kan jelas, jelas, Ibu. Jelas, alhamdulillah. Yang keempat, Bapak Ibu, apa katanya, Bapak Ibu? Wa'mal linnar biqadri sabrika anha, dan kerjakan neraka sebatas kesabaranmu menahan api neraka. Lamun ndeq tahan jaq dendeq gaweq maksiat inaq. Lamun kecuali kene tahan kata sedu jaq gaweq inaq niki silaq. Ha, kembeq gaweq, aku tahan kata sedu tadiq bae gaweq inaq. Maka kalau kita takut ke neraka, jangan, ndeq ku beni neraka, ya pok idup beni maksiat. Bahasa niki silaq. Nah, inilah maknanya, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hari ini mari kita kerjakan, cari sangut leq dunie sebatas irup te leq dunie. Cari untuk akhirat sebatas pire koneq te irup leq akhirat. Cari untuk sangut leq sorge sebatas kebutuhan kita sorge. Silahkan pelungguh senamian gaweq maksiat, tetapi sebatas mana sabar untuk menahan daripada siksanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana dzambana ya wasi'al karami. Inaq amaq silaq tobat sebelum mati. Ingat kubur sudah menanti kita semua pasti akan bimbing. Baligh maqasidana waghfir lana dzambana ya wasi'al karami. Inaq amaq semeton jari, silaq pade lumbar ngaji. Ingat kubur sudah menanti kita semua pasti akan mati. Ingat kubur sudah menanti kita semua pasti akan mati. Sehingga inaq yang dimuliakan oleh Allah, mulai hari ini berhenti kerjakan maksiat. Dari hasil pengajian ini, kita jauhi semua maksiat. Karena mohon maaf Bapak Ibu, ada imam namanya Hasan Basri juga Bapak Ibu. Dia pernah ditanya oleh banyak orang. Apa katanya? Wahai imam atau wahai ulama, ma afdalul a'mal? Embe paling afdal amal? Yunin ketua. Araq jamaah bejawab, haji paling afdal, umroh paling afdal, sembahyang paling afdal, puase paling afdal. Ape nin tekene siq Hasan Basri? Ndeq, ndeq afdal. Ape saq paling afdal? Wahai ulama Hasan Basri, wa qala tarkul maksiat. Ibadah paling afdal itu adalah meninggalkan maksiat. Iya laguq nen ngaji nah. Lueq dengan pacu, laguq belum tentu dia meninggalkan maksiat. Makanya hari ini ibu, saya nunas sama pelungguh, kedunget saq wah jari dengan pacu, mari kita tinggalkan apa yang dilarang oleh Allah, yang disebut dengan maksiat kepada Allah. Jelas, Ina? Jelas? Nah, mangkin tiang simpulkan pengajian ini, setiap kita ngaji, tetep pelungguh. Ndeq tetenaq siq Tuan Guru, pelungguh membaca kena, "Rabbi zidni, Rabbi zidni, Rabbi zidni." Alhamdulillah. Nah, selanjutnya, Ina, kenapa ilmu itu kadang-kadang banyak pepohonan, tapi banyak pepohonan yang tidak berbuah. Banyak pepohonan berbuah, tetapi belum tentu buahnya semua baik. Pasti ada yang tidak baik. Begitu juga seorang pengajar seperti tiang ni, mungkin banyak pengajar, tetapi belum tentu banyak pengajar yang bisa mengajak kita berbuat baik. Banyak orang berilmu, tetapi belum tentu ilmu itu banyak yang bermanfaat. Mudah-mudahan tiang yang ngajarkan termasuk daripada ulama yang bisa atau pengajar yang bisa memberikan kebaikan kepada pelungguh. Amin. Dan ilmu yang tiang sampaikan bisa bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Nah, berembe yaq tentan, kadit saq ilmu niki mampu menjadikan kita bermanfaat. Lamun ngaji nu endeng napi basen ulama, napi basen tuan guru, dan anggaplah ape saq mun sampean nu ite tesindir. Ite tesindir. Insyaallah, Ina. Kadang-kadang ite, oh, ndin araq idap yaq bakat sekediq-kediq, siq perasaq diriq paling kenaq niki silaq. Mohon maaf, begitu masuk di tempat ini, anggap diri kita adalah hina karena banyak dosa, Ina. Mohon maaf, begitu masuk di majelis ini, kita pun, "Oh, saya ini banyak dosa." Sehingga ndeq semal bejoraq-joraq, Ina. Ndin araq ilmu, mutendeng ilmu jari niki silaq. Karena lueq dengan, karena mun lueq HP tegel nendah entan, karena dia merasa dirinya banyak ilmu. Nah, inilah maknanya. Mudah-mudahan kita diberikan oleh ilmu yang bermanfaat. Amin. Dan bisa kita mengamalkan ilmu kita. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan, sebelum tiang muhasabah, ada pengumuman dari tiang. Tunas doe, Ina, tiang akan tinggalkan pelungguh mungkin 16 hari. Besok hari Jumat, besok tiang mau berangkat umroh. Alhamdulillah. Tanggal Jumat besok itu tiang naik pesawat jam 6, Ibu, sehingga tiang tidak melayani orang ziarah. Ndin araq dengan ziarah. Cuma berembe yaq tentan, lemaq jelo Jumat enu kita oper pengajian asar menjadi jam 2. Siang, jam 2 siang. Di sini kita sama-sama berdoa karena tiang keluar dari sini nanti jam 3.15 atau 3.30. Ndin araq, karena kenapa tiang tidak ada ziarah? Karena tiang tetep isiq pengajian. Niki ndeq mah bedait kance tiang niki silaq. Laguq lamun saq melet lalo jaq gantung ngenetung niki silaq. Ya, menuju niki silaq. Jangan, Ibu, saya ndak mau seperti itu. Dan insya Allah September lagi tiang kita berangkat dengan ongkosnya hanya 30 juta, 14 hari. Dan Desember lagi ada yang 16 hari, yaitu 33 juta. Insya Allah tetap kita berangkat pelan-pelan tapi pasti. Mungkin ada jamaah yang mau ikut, silahkan daftar nanti. Niki silaq nggih, berangkat September, berangkat Desember, Januari. Mohon maaf, ada dua jamaah yang tertunda keberangkatannya karena ada bermasalah paspornya. Kita sedang selesaikan niki, yaitu ada saudara kita jamaah niki silaq. Sengaja tiang tunda karena tiang juga mau tunda, kasihan jamaah yang lain. Sudah tiang terlanjur belikan tiket dan semuanya. Dan mudah-mudahan kita semua juga dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Untuk mengerjakan haji dan umroh. Amin. Serta ziarah kepada kubur Nabi besar Muhammad sallallahu. Insya Allah ngaji tetap. Mungkin tiang hanya Jumat depan lagi sekali itu saja, tapi nanti akan diisi oleh antara satu Tuan Guru Mudar atau Ustaz Haji Muhammad Mansur. Insya Allah tetap kita isi niki. Tapi untuk Jumat saq besok, kadin saq ngendeng niki, bagi yang ingin kita sama-sama, jam 2 kita mulai ngaji. Jam 2 kita mulai ngaji, asar itu kita sudah sama-sama berangkat. Niki silaq nggih, sama-sama saling doakan. Masya Allah. Mut bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma asilna. Ya Allah, sampaikan kami. Allahumma asilna ila baitikal muharram. Sampaikan kami untuk datang ke Masjidil Haram, ya Allah. mengerjakan haji dan umrah, wa ziyarati kabri Nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pelungguh tinggal bilang amin. Allahumma asilna ila baitikal muharram wa ilal haji wal umrah wa ziyarati kabri Nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Selapuq mekenget mua. Meni kentan foto nu yaq kuluq litun. Ni nempuh ni Allah tu ni niki silaq nggih. Nah, mangkin silaq kita tutup dengan muhasabah diri. Mudah-mudahan dengan muhasabah diri baru apa saq mauq sampean niki merasa diri kita yang kena dengan pengajian itu nggih. Mudah-mudahan silaq. Kita melinggih niki silaq. Sama-sama Ibu, semua ada yang bergerak-gerak. Bareh pikiran nyambuk hingga zikir niki silaq nggih. Bareh pikiran ndeq saking nunduk nyambuk niki silaq nggih. Masya Allah. Bebas mangkin wak sadangam napi aran penjojok. Cuma enggak nunik oboh kamu dendeq taek bareh nongak-nongak ndeq misalnya dalam kenal niki silaq. Nah, dawet nggih. Silaq Ibu nggih, sama-sama. Semua merunduk, jangan pikirkan yang lain. Kita mau menghidupkan hati kita dengan mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam hati kita. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Astagfirullahalazim, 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 astagfirullahalazim. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa